Mông anai dŏ ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ta ƀuh lŏm ta tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta, ră anai lĕ tơlơi dleh dlan tui gah anih Bơnông dêh, kơ tơlơi lŏn ala. Hăng ană ƀôn sang ta lu kơnuk kơna Yuan ñu lĕ, yua dah kơ̆t lŏn ala kơ ngă hră, nao pơ xã, nao pơ huyện arăng brơi klĕ, anăm brơi truh kơ tơlơi ur krao, ƀôdah ngă kơ̆t ôh. Anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ tui ta ƀuh anŭn ră anai tui ih ƀuh tơlơi hơdră ƀing anai ñu nao truh pơ Hà Nội dih, ƀu hmâo giải quyết ôh, mă mơ̆ng 2018 dih, 2008 dih truh ră anai. Hiư̆m pă ih ƀuh kơ anai, hlâo ta brơi ană ƀôn sang ta lăng video anai. Jing anai drơi mâo sa video kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat mơ̆ng ñu pia anŭn 93 dih, tức là lâu tơ dih leh. Truh kơ 2008. Kơnuk kơna mơsĕ tơjuă phung Mơnông. Drơi ƀuh Mơnông anŭn tỉnh kơ anŭn dih ñu, tỉnh kơ Lâm Đồng. Lâm Đồng, kơ Lâm Đồng mơ̆ ñu. Mơsĕ si gơ̆ adlê anŭn anŏ amĭ dơr la ma tơ sŏk, anŏ kiêng weng gơ̆, leh lŏn pơ̆k hmam dê gơ̆, leh pơ̆k sang gơ̆, kơnuk kơna anŭn ñu pia bi rai. Ƀiădah nao ti tỉnh lĕ nao ti trung ương, nao trung ương, trung ương kinh tôm. Anŭn kơnuk kơna ñu ngă kơ Đêga drơi. Anai čang mơi brơi mơdah kơ bằng chứng anai sui leh. Tơlơi xảy ra anai. Mơi mơdah brơi ih thâo ƀuh tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat kơ Đêga ta. Ƀing ih sem lăng mĕt wa, hlâo kơ mơi yơh tlaih čun ƀiă kơ tơlơi video, mơi lăng video anai. Năm tuần qua của truyền thông quốc tế, trong chương trình hôm nay chúng ta gặp gỡ dân làng Mơ Nông, xã Đắk Ngo, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông. Sau đây xin mời. Tôi xin giới thiệu, tôi tên là Triệu Bảy, sinh năm 1978, sinh đẻ tại quê hương xứ sở cũ là nơi mà hiện nay á, là họ đang bị cưỡng chiếm. Còn đây là tôi xin giới thiệu là ông Triệu Sa Rếp. Còn đây là Triệu Kri, đây là Triệu Tha, còn đây là Triệu Khuếch, còn đây là Triệu Sa Rơ. Đó, sáu người chúng tôi xuống tới đây là nhờ sự giúp đỡ tận tình, giúp cho quốc tế, rồi có tiếng nói cùng cộng đồng quốc tế xem xét giúp đỡ cho người dân của nông của chúng tôi. Dạ, xin anh Minh Bảy, đại diện dân làng Phi Ten, xã Đắk Ngo, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, kể cho khán quý giả biết về tình trạng đất đai của làng anh hiện nay như thế nào ạ? Vâng, tôi xin trả lời. Từ năm 1993, đó là nơi quê hương xứ sở cũ, nơi khai thiên lập địa, chưa có huyện ủy, chưa thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam là người dân tộc chúng tôi đã sinh tồn ở nơi đó. Sau khi chiến tranh tan ra là người dân của chúng tôi tan lạc trong tám buôn làng, trong đó là gồm hết tám buôn làng, đó là gồm tám cái nghĩa địa, ba nghĩa địa tập trung và năm nghĩa địa nhỏ lẻ. Theo phong tục tập quán của người dân tộc của chúng tôi, từ xưa đến nay, mỗi lần ngày dịp lễ Tết rồi bất cứ những cái ngày cúng lễ là vẫn thường xuyên đi lên phát dọn những cái nghĩa địa nói trên. Sau khi năm 1993 là người dân của chúng tôi mới quay lại quê hương xứ sở cũ, mà một số người vẫn còn lại từ hồi khi mà chiến tranh thế giới tan ra. Rồi một số người tới năm 2003 họ lên đó sinh sống và làm rẫy, cuộc sống ổn định, rồi hạnh phúc, no ấm. Không hiểu lý do tại sao mà đến năm 2008 là chúng tôi nghe cái dự án công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên là Hoàng Thiên, hoặc là gọi tắt là công ty Hoàng Thiên, là do ông Đinh Trung cầm đầu là giám đốc. Rồi tôi nghe một cái số văn bản của công ty, rồi chúng tôi mới làm cái lá đơn lên tới chính phủ nước Việt Nam, xong rồi họ trả lời chúng tôi bằng văn bản. Rồi xuống tới tỉnh, tỉnh kính chuyển cái lá đơn của chúng tôi đến Ủy ban nhân dân huyện Tuy Đức. Tới Ủy ban nhân dân huyện Tuy Đức rồi tôi làm việc với ông Trần Đình Mạnh. Ông Đình Mạnh, ông có hỏi tôi là Yua anŭn ta ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, tơ ih lăng tơlơi video anai lĕ, ta hiăp anŭn nội có sách mơi có chứng ih. Hmâo video kơ tơlơi ƀing ayŏng adơi ta gah Bơnông. Ruă ruai tui Yuan hơnai lĕ ñu ƀu chấp nhận ôh ta hơdip, ta lĕ hơdip ƀơi lŏn ala ta phŭn lĕ xứ sở ta sui thun leh. Tŏ mơ̆ng rơnŭk ka Prăng ka Mi ka trŭn ôh. Leh ta dŏ hlâo kơ anŭn leh. Pơ Yuan ră anai lĕ ñu lĕ ta mơnuih, ƀu djơ̆ mơnuih người dân bản địa hiư̆m pă ih ƀuh tơlơi anai. Tơlơi anai ñu mơ̆ anŭn, mơsĕ si anŭn công nhận, kơ ñu dah anai hĭn ñu kiă kriê drơi. Snăn ñu công nhận ƀiădah anăk Đê drơi yơh. Pô nik ñu drơi pô phŭn lŏn. Pô lŏn. Ƀiădah drơi tui hmư̆ săp tŭk hlue, tui săp Yuan mă tơlơi anŭn mơ̆ hoàn toàn ƀu djơ̆ ôh. Tui si kơ rơ̆t lĕ anŭn 93 anŭn, ka čang djơ̆ mơ̆. Drơi ƀuh anăk Đêga lŏn, anăk Đêga drơi mơ̆ng 46 năm laih. Lŏn tơnah čuah ga anăk Đêga drei. Truh 30 tháng 4 Yuan pia anŭn năm 1975 đôč, ñu lĕ lŏn tơnah čuah ga ñu. Msĕ kơ klei kơ lĕ anai cưỡng chế. Cưỡng chế pơ̆k hma ala mdê gơ̆. Lĕ cưỡng chế lĕ ƀôn sang gơ̆, anŭn anôk msat gơ̆. Thậm chí ñu lĕ anŭn nao ui, khăt, brai, prai, brai, pơ̆k sang gơ̆ klei anŭn ñu msĕ si ñu lăng tê, msĕ si asâo. Ƀu djơ̆ sa čô mơnuih ôh. Snăn kơ pơklei video anai mơ̆ čăm dah lu hĭn ƀiădah anŭn ñu huĭ vi phạm ñu pia hlăm nguyên tắc của YouTube. Không có YouTube. Snăn ƀôn sang drei ih lăng yơh anăk Đêga. Mơnuih anai ñu nao tơ, ñu pia tơ tỉnh ñu nao mơ̆, tơ Hà Nội ñu nao mơ̆, ƀiădah arăng mâo giải quyết ôh. Mơnuih anai anŭn theo kơ ƀuh anŭn khả năng ñu mâo anŭn ñu pia anŭn Yuan pia trình độ văn hóa ƀiă. Có tiếng. Snăn yơh ñu kĭn huĭ mơ̆, hĭn jai phung drei anŭn blŭ mơ̆ ôh tŭt mơ̆ mngê. Anăk Đêga drei anŭn ayŏng tơ yŭ kĭn mâo, ayŏng kơ ngŏ kĭn mâo, pô mă bruă anai mâo, mă bruă tơdih kĭn mâo. Ñu či čang ƀu huĭ ôh. Anŭn či čang bruă anăk Đê anŭn ñu čăm djai, anŭn Yuan anŭn čăm djai anăk Đêga drei đôč. Čăm mă lŏn ala hma mdê drei. Ih ƀuh ñu lĕ anŭn thuê xã hội đen, djă dao, djă thŏng, djă gă, djă dih. Thậm chí ñu pia anŭn phung kơ ư̆ pă anŭn iâu nao tơ anŭn ñu mâo bruă kơ lĕ. Ƀiădah anŭn găn hăng dih ian čăm pĕ mŭn kai kơ đôč. Kơ đăk kơ tơr pĕ čăm tam kơ đôč, ƀiădah anŭn nah mơ̆. Nah djai mơ̆. Klei anŭn ih ƀuh anŭn. Brei ƀing ih ƀôn sang drei lăng video anai, brei ƀing ih hdơr. Yuan wai tỉnh thức. Kơ klei anai, Yuan tơjuă ngă anăk Đêga drei. Si ih mâo rŏ ai hĕ. Mơi tơ anai anŭn, mơi mâo tui ngă sa mta mơnơ̆ng ôh. Kơ yua dah anŭn msĕ si thŭn 2001, ai khua Sarkơk tơ Mi dih. Hlăm jih jang ai khua Sarkơk ñu mă bruă hăng kơnuk kơna Mi. Ƀiădah anŭn, hrơi anŭn jing, thŭn anŭn jing ur driâo anŭn, hlei pô djŏp pô klư nao tơ Sarkơk kơ lĕ Sarkơk pô brei ur, brei driâo. Djơ̆ ôh, Sarkơk ôh, ih pô yơh ur driâo, ƀiădah Sarkơk ñu pô mkra. Ñu mă kơ klei ur driâo ñu hưn dah đấu tranh. Ti ƀuôn čem pia anai ti Mi, ti Prăng. Ti quốc hội Mi, čang hội Mi lăng ƀuh klei tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Snăn mơ̆ klei anai, mơi mâo dưi ngă sa mta mơnơ̆ng ôh. Arăng čuh pơ̆k ih, čuh sang ih, arăng mă hma mdê ih, arăng čăm ƀơ̆ng ding ding nua ih. Hlăm jih jang ih pô yơh mđung, ih pô yơh đấu tranh, mơi kơnơ̆ng mơit, anŭn klei boh blŭ anai, kơ ayŏng adơi ti dŏ čar Mi dih. Mơdah pô anai, mơdah pô dih. Jih jang phung mă bruă pơ čar Mi dih ih thâo lĕ mơ̆. Yua laih. Yua anai ayŏng adơi plei pla ih ƀuh laih kơ tơlơi dŏ ayŏng adơi kơ mơi kiăng tlaih čun ră đah. Ƀuh klôm, tôm klôm tơ ih ƀuh tơlơi video, hăng tơlơi ră ruai. Kơ mơnuih ayŏng adơi ta kơ Mnông, tơlơi ră ruai hmâo dŭm čô tơ ñu nao. Ƀu djơ̆ hơwăt ôh ñu nao, lu wăt laih. Samơ̆ ƀuh hmâo kơnuk kơna nao mơ̆ng xã, xã lĕ pơ huyện. Nao pơ huyện, huyện lĕ pơ tỉnh, nao pơ tỉnh, tỉnh lĕ trung ương. Anŭn ñu nao pơpih pang yơh, rŭk kŏk ƀuh hmâo lĕ ôh. Yua anŭn lŏn ala ta rơngiă pô mơnuih ta kơ djai mơ̆, djai hĭ pơnah hĭ. Yua anŭn mơi brei ih sem lăng tơlơi ƀiă video anai, hăng tơlơi ƀôn sang. Cái đất chỗ mày làm giờ có ai ủi, có ai cưỡng chế, có ai lấy chưa? Dạ không, cái ngôi làng của em vẫn bình thường. Tại sao mày dẫn dắt ông bà già rồi những người đi thưa kiện? Nếu mà không có gì thì giờ tôi yêu cầu mày về. Thế là em mới nói là cái công việc hôm nay nếu mà anh không trả lời bằng văn bản thì em không về. Thì ông ta mới yêu cầu hai nhân viên công an là lôi tôi ra ngoài. Là cái câu chuyện từ năm 2008 là kết thúc, là mỗi sự sẽ ôn hòa đâu vào đó. Rồi cho đến khi á, ngày 19 tháng 4 năm 2011 vừa qua thì đoàn 12 cưỡng chế tàn phá hết. Trong đó tám cái ngôi làng của chúng tôi, bao gồm nặng nề nhất là cái ngôi làng Pơrơte 1 của tôi. Trên đó biết bao nhiêu á, là công sức nước mắt mồ hôi của chúng tôi làm rẫy từ năm 1993 gây dựng. Trong đó có một số người á, là của cải tài sản dồn về cái nương rẫy. Như gia đình của tôi, hai vợ chồng tôi lao động chính, nuôi tới 10 nhân khẩu. Được 6 héc cao su 4 năm, 3 héc cao su 2 năm, và 3 héc đều thu đang chín rộ, rồi 5 héc mì, rồi họ thu hồi trắng luôn. Rồi những cái cây hoa màu của chúng tôi là họ cưa, những cái gốc nào lớn thì họ lấy máy múc, họ múc, họ phi tang. Xong đó rồi cái nhà cửa, cái căn nhà tôi dựng lên chiều rộng 9 mét, chiều dài 18 mét. Nhà sáu mái, tôn thì mua cái loại tôn mà tôn đắt tiền, cái loại tôn mà 1 mét vuông của nó là 80 mấy ngàn năm 2008. Xong rồi cái bắt đầu họ mới xếp hàng ba chiếc xe ủi, một chiếc máy múc, họ đẩy, xong rồi họ mới gom cái lực lượng tầm cỡ gần chục cái máy cưa, họ băm nát cái căn nhà. Họ tưới dầu, họ đốt. Rồi song song đó xong. Ih ƀuh laih mĕt wa. Kơ tơlơi tui ih lăng tơlơi kơnuk kơna Yuan hăng ta ră anai ñu hmâo tơlơi mơak tơ̆ng mơ̆. Tơdah ñu ngă tơ anai. Mơ̆. Kâo lăng ană Yuan anai anŭn ñu ngă anăk Đê ta anŭn ngă ñu mơ̆ mơ̆ msĕ si djơ̆ djơ̆ sa čô mơnuih ôh. Msĕ si tơlơi mơ̆ng anai anŭn, pơm lăm anŭn ñu lĕ. Dăng drơi sĕ asâo. Mơ̆. Sang gơ̆ anŭn kơ anŭn tăm kơ sang gơ̆. Thế là mơ̆ lĕ anŭn. 2008 gơ̆ lĕ anŭn sang anŭn tơl 80 nghìn 1 mét. Ƀiădah bi rai jih. Kơ đòi sự công bằng mơ̆ mơ̆ pô trả lời ôh. Nao tơ anai lĕ tơ dih nao dih. Anŭn tơlơi anai drơi ƀuh anai anŭn. Djơ̆ sa čô ñu ôh, anai hĭn drơi ƀuh tơ ƀuôn em ta, lĕ lu tơ ƀuôn mơkăn samơ̆, anŭn kơna ñu bi rai snăn mơ̆. Anŭn čang bi rai jih jang, anŭn čang ƀu mơ̆ tơlơi ngê, anŭn ka mơ̆ tơlơi ngê ôh, anŭn phung kơnuk kơna mă bruă. Ngă asâo kơnuk kơna kông sa ñu lĕ anŭn ngê yơh. Hlăm tơlơi Jrai ñu anai lĕ. Rơnŭk rơnua yơh. Mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua yơh mơ̆ tơlơi. Mơ̆ tơlơi rơnua. Tơlơi rơnŭk rơnua anŭn kơnơ̆ng drơi dŏ čen drơi. Ƀuôn sang drơi, lŏn čar drơi, sang êa drao drơi, sang hră drơi, sang kơnuk kơna drơi. Tơnăn kơ tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn ta wai lăng ta pô anŭn rơnŭk rơnua. Anai arăng wai lăng ta lŏn ala ta rơmă. Čư̆ čan ta arăng prai, ană ƀiă ta ngă hlŭn arăng či ƀai rơnŭk rơnua. Yua msĕ anŭn yơh, lu lu ayŏng adơi mơi kơ dŏ pơ anih čư̆ Thái Lan, đa dŏ čar Mi, đa dŏ Canada, đa dŏ New Zealand, đa dŏ Phần Lan. Lu anih. Yua kơ lĕ, yua mơi ƀuh kơ tơlơi anai lĕ, mơi ƀu năm añ ôh kơ tơlơi Yuan. Tơjuă mơi đuaĭ lĕ ƀu djơ̆ ƀu đuaĭ kiăng pơdrŏng ôh, mơi đuaĭ lĕ kiăng rơmă bruă mĕt wa. Kiăng rơplah pơ ană čư̆ čan ta tŭ ngă hlŭn tơ anai. Mơi đuaĭ lŏn čar ta, kiăng hmâo arăng pơkra lŏn čar ta arăng mơak. Ƀu djơ̆ čar Mi, čar Prang, čar Thái anai mơak. Lŏn čar ta khă dah ƀun tŭ kơnap tŭ săm ta rơngai. Triăng ta mă bruă lah ta pĭt, ƀu hmâo pô hlơi lĕ kơ ta ôh. Săm ih nao čar arăng ta hiư̆m pă ta ih ƀu dŏ pơ Thái anai ƀu mơ̆. Ih dŏ đôč thŏm, ih dŏ đôč ih hmâo prăk tơlơi tuh sang. Sang ih duh mơ̆n anai, ia ih duh mơ̆n anai. Leh dơ̆ng, jơlan ih rŏk ih duh mơ̆n. Pơ lŏn čar phŭn ta dih hiư̆m pă, ta duh mơ̆n jơlan. Ia ta kăn duh. Sang ta kăn duh, kơnơ̆ng ta duh mă apui anai jĕ. Apui lêtrik đôč. Yuan yua điện anŭn đôč. Ta duh gơ̆. Săm ih dŏ čar arăng ih duh abih bang yơh. Kơnơ̆ng ih nao juă tlê ih duh mơ̆n. Ih ƀuh. Či ƀai tơlơi rơnŭk rơnua kơ ta. Či ƀai tơlơi mơak. Yua anŭn mă ră anai lĕ rĭm čô mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Đuaĭ čar tač rơngiao, wơ̆t dŏ pơ Thái lu hơnih anai lĕ. Mơ̆ kơñăm mơi đuaĭ lĕ yua kơ kiăng răm tlaih. Puh mă bruă Yuan, puh đuaĭ hĭ Yuan, leh tơ kiăng kri kual hơjăn. Tơdah Yuan ñu kiăng dŏ hăng ta, brơi ñu thŏm gưt pô phŭn pô lŏn. Anŭn yơh, nao tơlơi keh găl. Anŭn yơh lăm lơ 8 tơm dih blan 7, truh lơ 18. Ta ƀuh tơlơi ruă ruê kơ tơlơi ñu nao họp pơ Thụy Sĩ ñu wơ̆t dih, kơ bruă ñu iâu. Kơ tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih, người dân bản địa anŭn. Anŭn hă anai lĕ ka ƀuh Yuan phản hồi kơ lĕ ôh. Arăng pơdah kơ lĕ leh. Săm ƀing ta lĕ wơ̆t ƀing mơ̆ng Thái anai, pôl mă bruă, ƀing tơpul hơpiăp nao mơ̆n. Leh tơpul mă tŭt nao mơ̆n. Leh Srin nao mơ̆n, ƀing ñu tơpul anai kah đe anŭn. Srin kah pơ Mi dih, mơ̆ng Thái anai sa čô. Anŭn ayŏng adơi mơ̆n, mơi hmâo mă tơlơi pơhing dơ̆ng kơ mơ̆ng anai mơnăp. Brơi ană ƀuôn sang sem lăng. Tơlơi truh, leh tơlơi rŭng răng, brơi ta thâo klă. Hrơi tơm brơi blan ih, ih lĕ dŏ hăng Yuan, tơgơ̆t Yuan mă lŏn ala ta. Yuan tơjuă ta plơi ngă hră. Anăm nao ur krao ôh, ƀôdah anăm pơčăm ƀiêng ôh. Lĕ ta soh tơlơi phiăn. Anai ih ƀuh leh nội kơ săč mĕč kơ čưng ƀing anai nao mơai tăm truh pơ Hà Nội. Ƀu hmâo yua hơget ôh. Ƀing ñu sa đă lan đôč mĕt wa. Ih nao mă